今日も東武鉄道をご利用いただきましてありがとうございます。この電車は東京メトロ副都心線、東急線、みなとみらい線直通快速急行元町中華街行きです。和光市から先副都心線内は急行です。次は四季です。四季の次は和光市に停まります。途中通過する朝霞台、朝霞の各駅をご利用のお客様はお乗り換えください。東武鉄道からのお願いです。事故防止のため休憩する場合がありますので、お立ちのお客様はつり革や手すりにおつかまりください。Thank you for using the Tokyo Line. This is the Tokyo Metro Futoshi Line, the Tokyo Line, the Minatomirai Line Direct Communication, the Rapid Express Train bound for Motomachi Chuka
口は左側です。式の次は和光市に停まります。途中通過する朝霞台、朝霞の各駅をご利用のお客様はお乗り換えください。中華街行きでご乗車ください。降りましたホームの3番線から54分の発車です。